A keta di? Ke, n be jaŋ, a ka ɲaadi? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, korita. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jiibee. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di? N be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Because n ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo mbaalu ye a bee le. Haa, biriŋ Koyina fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to? 56 branches ŋa wo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoolu. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maroo, jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le, daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa, i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee. Haa, wo moo diyaata, haa. A felenta, ɲiŋ wo ka, ɲiŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo le, i bi naa je. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baa. I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. A baraka. When mi touch down, bredda bruk down. With Gamtel G Fiber, now you can enjoy super fast internet in gigabytes. G Fiber is affordable, stable, secured, and accessible to homes, businesses, and enterprises. With Gamtel G Fiber, the future is speed. Gamtel, creating a brighter future in communication. That's how she became mine and see the Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service, such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464 838. WhatsApp us on 3259220. Or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties. In communication, connectivity is everything. We ensure that the links never sleep. Quantities and qualities, all in our data service, providing efficient, reliable voice and data service. We believe if you're not up to speed, then you're going backwards. Communications have to flow as fast as the speed of light. Whatever business you're in, having someone who understands your needs is critical. That is why we just don't offer you technology, we offer you solutions. Enjoy Gamcel's internet broadband anytime, anywhere. Your national operator, Gamcel, Yaay Borom. ko am, fu waay mun a nekk si àdduna bi, mën na laa yónnee ndugg si nu gaaw. Te amul benn jafe-jafe. Amul ne rate bi dafa poor. Te xoolal, soble, diwlin, maalo, pompiteer ak li ñu mel, sooy yegg baluwo.com di nga ko am. Gis nga, ku bëgg a jëfandikoo Baluwo service bi, dugal sa Play Store, nga type baluwo.com, downloadal app bi, nga jëfandikoo ko ci nu mu gën a gaawee. Domoroo seneyaata, a diyaata, topotooroo fanaŋ kendemaa bi jee. Luŋ 15 taamalaa, a bee ka domoroo ke jaŋ ne. A dii maŋ daŋ wo la de. Takeaway bi jee le, aniŋ fanaŋ ka a fadi jaŋ i konoo ye faa. I ka a fo miŋ ne ko pastry aniŋ bakery, i ko wo fanaŋ bee ka a le. Birthday loŋ baŋ, conference loŋ baŋ, workshop loŋ baŋ, i ye feŋ wo feŋ niŋ loŋ duniyaa kono, domoroo betemaa, ɲiŋ loŋ international ti, wo daa number one. A maŋ ke i be a domo la jaŋ dammaŋ. I si a domo jaŋ, i si a tara i yaa. Wo mu kuu bandiŋ. Haa, saayiŋ n na kuwo bee, i si a futandi i ma. Woto saayiŋ n na kuwo bee mu CK's Restaurant. Nte fanaŋ jaŋ ne mu n yaa ti, niŋ i maŋ je doroŋ n bi jaŋ. A banta. CK's Restaurant, known for best quality food and customer satisfaction. Assalamu alaikum, baadiŋ I ye a fo ɲaameŋ, n be a fo la. A keta di? N bi jaŋ, a be ɲaadi? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, n korita le. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jiibee. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Te deni kooto. Bari jifoo, wo mu buloo le fanaŋ taa ti. Kaatu jifoo ka i buloo le kataa wo kono. N maŋ bala wo la, Gambia bee le taa mu Mbaa Kutu ti, bari nte le fanaŋ ne Mohamed taa mu Mbaa Kutu ti. N si wo koyindi ali ma. Ok. Fa Touré duŋ mu Chief Bomusa le ti, n si dandarila. Ŋa a loŋ ne i be Salibai Bomusiŋ na, n be saayiŋ miŋ to teŋ. Sambi i bi taa live programme ke la jee, live band. Bari ntelu be live bandiŋ jee le, aduŋ niŋ i maŋ i hakiloo tu n be live condemn la jee. Mohamed Issa Kone. Wo loŋ tooɲaa. Mbaa Kutu, n be a fo la ko a baraka baake, a bora la samatoo ɲiiɲaata baake le, n na sister Kende, wa, n be a fo la a baraka. Jenaba, wo loŋ tooɲaa ti, ka moolu tentu baake ka i jayi, Maa Kutu mu tentu taa le ti, aduŋ jayi taa loŋ a ti fanaŋ. Moo loŋ a ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko, a ka ntelu ɲandiŋ fanto le. Kaatu, bii moo meŋ ye a loŋ ka a fo ko a ka wolisi muumee taa ka a seŋ i niŋ booraa ye. Ɲiŋ kamma la ali si i paree kuŋ, ali ye finti kuu moolu kaŋ. Wo mu moolu ti meŋ ye a loŋ a lafita i la baake. Kaatu a lafita le niŋ moolu ye a je i ye kontaani. Woto, ka bo semboo meŋ to, n be a tentu la baake, n be a jayi la, Ala kana jee naasi. Anduŋ, a ye naayikoo meŋ dii nte fanaŋ na, n ko samaa la potoo kaŋ, fo n maŋ lafi ka a duŋ. Potoo, feŋ te fo kontaanoo. Samatoo ɲiiɲaata and its quality, you know, and then, alhamdulillahi rabbil alamin. So, bii, samatoo be n na buŋ kono le from one corner to another corner. Feŋ te fo Maa Kutu. And then a bee mu first class le. N buka second class duŋ niŋ Alhaji Bora. No. So, n na bayoo Yaaja Dawda is unique and it's original. So, n be a tentu la wala n be a jayi la. Aniŋ moo wo moo meŋ ka Mandiŋ Bantaba support, in prayers, in cash, in kind. M be ali bee tentu la, m be ali jayi la. Mennu fanaŋ ka n view, wo fanaŋ mu feŋ baa le ti, m be i tentu la baake, m be i jayi la. Ala baraka. Baraka baake Mohamed. Jenaba, ŋa i fanaŋ bula i niŋ jiibindiroo ali ɲoo kontoŋ. Assalamu alaikum, baadiŋolu. M be ali bee kontoŋ na n na baadiŋyaa kacaa to. Ko n ka a ke ɲaamiŋ sibiti wo sibiti, aniŋ n na co-hostolu, aniŋ n na guest speaker. A fo le aniŋ n baarinkewolu. Yes, i ye a loŋ ne muŋ ne mu guest speaker. I bula diyaamu ite. Wala, wo ti. Niŋ n ko guest speaker, a ka kampala. So, wo le ye a tinna a ka diyaa n ye pour ka a fo doroŋ, pour ka kampala. Kaatu ŋa a loŋ i be graduational ceremony le organize kaŋ. Guest speaker. So, or conference. N ka lafi le ka a fo doroŋ, pour ka a kampandi doroŋ. Sali, a maŋ naa naŋ bii, bari next week, inshallah, a bi naa la le. Bari janniŋ n be duŋ na programoo to, n si n na partner kontoŋ Bella Aqua, miŋ ye a loŋ ko waati wo waati i be jiyo naati la moolu ye jaŋ, throughout, every week i ka jiyo naati moolu ye, moolu ka jiyo Bella Aqua tambaa le miŋ jaŋ. Innovarex fanaŋ, i ka a kata moolu ye every week, i ka booroolu naati naŋ ne, aniŋ feŋolu miŋ ye a loŋ ko moolu si i faŋ munafaŋ noo a la. Duŋ i ka beteyaa baake le, feŋolu miŋ ye a loŋ ko i quality ta le, after booraa be fo la le ɲaamiŋ. Bari niŋ moo wo moo fanaŋ lafita a la, i si taa noo i la dulaa to, i ye taa ɲini jee, i la number fanaŋ bi jee le, hani i taata social media number be jee le, niŋ i ye Innovarex taa doroŋ i be i la number je la jee le. N te ɲina la EJ Investment fanaŋ na baluwo, CK Clinic, CK Restaurant, Ajaratu Mbakutu Konte, a fanaŋ mu moo ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ programme, ite be sabay daa, ka buloo duŋ moolu koto le fanaŋ. N te ɲina la Yona fanaŋ na, i fanaŋ ka a kata baake le. N si Kasa, n si a bula doroŋ, topic o introduce. Kasa, janniŋ i ye taa, Innovarex Global Health. Duniyaa bee la jaata kendeyaa bundaa miŋ felenta ali ye Fatou Plaza. Niŋ i tambita Social Security la building na walla IEC la building o la. Bunjambaa miŋ fele i ka a fo jee ko Fatou Plaza. I ka taa Banjul i fele ali ye jee. I la ɲiŋ doo, i ka a fo le ko anti-diarrhea. Ɲiŋ, niŋ konomaa kuyaa be miŋ na, konobayoo be miŋ na, jonkoto saabaa be miŋ na. Baawo konobayoo janniŋ i ye ɲonkoto a ka i saabaa. I ka ɲiŋ ne miŋ, a ye i maarii maakoyi pour konobayoo ɲiŋ si fisaa. Ɲiŋ doo mu niŋ i maarii jalatewo ka koleyaa i ma baake. Jonkonto taa ka koleyaa i ma baake, kumoo ka diyaa waatoo doo la, ali si kaatu sumunaa. Ɲiŋ doo mu a la dimiŋ jaaralaŋ ti, niŋ a ka i dimiŋ, niŋ i ka ɲiŋ miŋ maa wo maa, dimiŋo ɲiŋ fanaŋ ka talaa le. Haa, ɲiŋ doo, i ka a fo le ko kewolu la rôle noo men. Baawo ŋa a loŋ ko kee kanaa doolu bi jee, wolu alhamdulillahi, n si a fo ɲaa le, hani jaboo fanaŋ daŋ loŋ. N si ɲiŋ fanaŋ taa noo le. I ye a mayi daboo koto. Pour i niŋ moolu si hadamadiŋyaa noo, i baloo si janku, i niŋ moolu, i ye a loŋ janki bi jee le, janku bi jee. I niŋ moolu si hadamadiŋyaa noo. Ɲiŋ doo mu men's multivitamin ne ti. Luŋ wo luŋ i ka kiliŋ ne miŋ kewolu. Ɲiŋ pour i baloo si ɲiiɲaa, i jiibewo si diyaa, i la domoroolu, i suufoolu, i kuloolu, i cokoolu, i ɲaalu, kewo, feŋ wo feŋ be dendiŋ keeyaa, kewo la jooraŋ, baloo jooraŋ la. Ɲiŋ men's multivitamin na dookuwo mu wo le ti pour ka suufoolu niŋ baloo cokoolu beteyandi baake. Wasalaam, ɲiŋ doo mu, ɲiŋ booroolu mu wo le ti. Ɲiŋ i ka a fo ɲiŋ ne ko for urinary pain relief. Ɲiŋ doo mu anti-diarrhea ti, ɲiŋ doo rooroo, ɲiŋ doo men's multivitamin. Ŋa a miira Mohamed kumoolu koyita le. Koyita baake. Innovarex Global. Wax bi leer na. N be i tentu la, n be i jayi la, Alhaji Bora, ala baraka baake, ali la kontondiroo ɲiiɲaata baake. Ŋa a loŋ silaŋ duŋ time o jamfata le ŋa duŋ kacaa kono kodi. Comme ka a ke ɲaamiŋ lookuŋ wo lookuŋ bii kacaa kummaayaariŋ ba Alhaji Bora lafita ka wo le maa, because ntolu na baadiŋyaa kacaa je n ka kuwolu le discuss minnu ye a loŋ ko i be keeriŋ moolu la society kono, i ka moolu fanaŋ, a ka moolu batandi baake, n ka lafi ka wo kacaa siifaa le ke Alhaji Bora. Bii n lafi ka muŋ kacaa wo loŋ ntolu musoolu ti, muŋ ne ye a tinna musoolu buka ɲoŋ ɲoo diŋo ye. Haa, ka ɲaŋ ɲoo diŋo. Ka ɲaŋ ɲoo diŋo ye. Bii n lafita ka wo le kacaa. Kaatu ŋa a je le ko bii musoo niŋ i bota i la futuwo kono, i taata i ye i diŋolu tu jee, i diŋolu ka bataa baake le. Niŋ i ye i samba fanaŋ i ka bataa baake le. Kee doolu bi jee, niŋ i ye ite bula, i kee niŋ i diŋolu bee le bula ɲoo la. Niŋ Ala ye a ke fanaŋ, i miŋ jiyo fanaŋ banta, i dindiŋolu fanaŋ, ŋa a je le fanaŋ, wo dindiŋolu fanaŋ ka tara jee le ka bataa baake le. Alhaji Bora, bii, ŋa a miira n lafita ka wo le kacaa kaatu wo kuwo ɲiŋ fanaŋ, a be keeriŋ na society kono baake le, a be moo jamaa le fanaŋ, dindiŋ jamaa le batandi kaŋ na society kono. Ŋa ali bisimilla programme to. N maŋ a loŋ jumaa le foloo be a cafu la n daa koto. Mohamed, bisimilla. Kere kere buɲa hajiyo buka muru. Wo mu tooɲaa le ti. Ŋa a je le ko duniyaa baluwo faŋo le maŋ diyaa. And futuwo fanaŋ, a dibita baake le. And futuwo a ye kulloo jamaalu le fanaŋ soto. And futuwo mu suturoo le ti. Kuwo doo bi jee niŋ i maŋ tara a kono i te buka a loŋ. Wo le ye a tinna, tubaaboolu ko he who feels it knows it. Yeah. I ye a fahaamu le. So, wandi diŋo, ka wandi diŋo muta ko i faŋo diŋo, a koleyaata le. Moo jamaa maŋ a noo. Komiŋ ka moo muta ko i faŋo diŋo. Tooɲaa, tooɲaa, 90% of humanity faŋo te a noo la. 'Cause meŋ mu i yeloo ti, aniŋ meŋ maŋ ke i yeloo ti, puru i ye wolu kaaɲandi kuu to, a ka koleyaa baa, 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 baake le. Bari i ka a je moo kendoolu la, a ye wandi diŋolu faŋo taa ka i selendi ate faŋo diŋolu kaŋ. Wo ka ke moo kiliŋ kiliŋo le ti, wo duŋ sotoo maŋ diyaa. Anduŋ in most cases, niŋ i ye wo ke doroŋ, ite faŋo diŋolu ka yiriwaa noo wo kono. Because a kewo maŋ diyaa, ka ite wandi diŋolu taa ka i tambindi i diŋolu la. Bari moo mu moo le ti, musoo fanaŋ niŋ kee teema kulloo jamaalu le bi jee. Niŋ i taata futuwo la dulaa doo to, komiŋ ali ye kacaa ɲiŋ naati ɲaamiŋ. Niŋ musoo taata fo a futuuta, a ye dimbaayaa soto a niŋ kewo. Ate fintita, a fintita suwo kono, a ye a diŋolu tu jee, kewo naata musu doo naati, wo be dindiŋolu kunto jee. A ka koleyaa le waati doolu, because, muŋ ne ka a koleyaa fanaŋ, sometimes a buka ke baa siinaa fanaŋ na problemoo ti. Bari waatoo doolu fanaŋ a ka ke baa siinaa jawoo fanaŋ ti. Muŋ ne ye a tinna n ko a buka ke baa siinaa la problemoo ti, because i ka moo doolu je le, biriŋ itelu fintita wo koridaa kono, i diŋolu be ɲiŋ suwo kono jee, itelu le ka i diŋolu dictate, i be behave la ɲaamiŋ i niŋ i baa siinaalu, through telephone calls or whatever means of communication. So, niŋ i ko i diŋo ye ko kana i baa siinaa la kumoo dankuŋ, kana a buuɲaa, kana a respect. Niŋ wo taata fo a meeta i teema, ɲiŋ fanaŋ ye a try puru ka dindiŋolu please, puru ka kewo ɲaa soto. Because moo doolu bi jee, a depend-ta le. Moo doolu bi jee i ye i diŋolu kanu le. Kewo doolu bi jee, niŋ i la musoolu ye a baŋ, bari i lafita i diŋolu la baake. So, niŋ i maŋ lafi i diŋolu la doroŋ, obviously, ite musoo be taa banta le. So, bari i ka musoo doolu je le, i ka katoo ke baake, i ka katoo ke baake, puru ka dindiŋolu faŋo ɲaa tilindi i la, i ye diŋolu muta puru komi i faŋolu diŋolu. Bari i ka a je dindiŋolu niŋ i be meŋ kaŋ doroŋ, i ka naa soboo naati. Wandi diŋ maroo maŋ diyaa, hakkilituwo loŋ. Because ite le ka domoroo dii i la, ite le ka i kuu. I ye a fahaamu le. Niŋ kuu taata ke i la faŋo, i si a fo ko a ka n diŋolu domorindi le, a ka i dabarindi le. So hakkilituu baa, baa, baa le be moo bulu, meŋ ye a loŋ ka a fo ko wandi feŋo faŋo, niŋ i ye a kara fee la, hani kodoo, hakkilituwo loŋ, sako hadamadiŋo niŋ a kuŋo. So niŋ kuu taata ke a la, bii moo duŋ laata mooriyaa la baake. I si naa doolu moyi, ate le ye n diŋo dookuu, a si a ke noo a maŋ i diŋ dookuu. Waatoo doolu i ka baa siinaa doolu fanaŋ tookuyaa le. Bari baa siinaa jawoo doolu fanaŋ sotota, mennu ye a loŋ ka a fo ko wolu la dookuwo faŋo mu meŋ ti, every day somandaa wo le ɲiŋ ti ko wandi diŋolu mennu ye a loŋ ate ye tara kewo bulu futuwo kono, a be wolu dubeŋ na ɲaadii le, ate diŋolu ye taa ɲaato. I ka a je ɲiŋ doolu diŋolu bi taa la Marena International, doolu diŋolu bi taa la CBECS, ɲiŋ doolu diŋolu bi taa la Sanchaba Primary, aniŋ Bijilo Primary, niŋ Sukuta Primary. I ye a fahaamu le? So i ka gap ɲiŋ faŋo je jee le, it's very sad, anduŋ kee kiliŋo ne be i wuluu. Bari muŋ ne ka ke ɲiŋ to, ɲiŋ musoo a ye kewo control le, either a la jagar jagaroolu, a ye kewo control wolu la, walla a la mooroolu ye kewo taa ye a control, because mooriyaa a ka work le de. A ka work le de. Niŋ meŋ ko a buka work, i maŋ tooɲaa fo. Haa, maybe i maŋ futa moo doolu la, bari mooriyaa ka work le. Saayiŋ niŋ i taata moo doo la brain control against a la own kids, i ka moo doo je le, a diŋolu be grow kaŋ, a buka feŋ ke, a ɲaa buka tiliŋ i la. Bari ɲiŋ musu doo diŋolu lafita feŋ wo feŋ na, i be motoolu borindi la, i be domori diimaalu borindi la, i ka a miira faŋo moo kiliŋo mu i be i wuluu. I ka a je i be nooriŋ, i be bataariŋ suwo kono. So, bari niŋ i maŋ faa kuŋo muta, niŋ faa lafita a diŋolu la baake fanaŋ, mostly a buka naa soto jee. Kewo doolu bi jee, niŋ i ye i diŋolu maa doroŋ, i ye i niyo le maa. I ye a fahaamu? Bari moo mu moo le ti doroŋ, whether musoo meŋ be banta, a la futuwo banta, a diŋolu be ite buloo kono, ite le be i mara kaŋ. Whether ate ye a miira ite jawuyaata, i maŋ jawuyaa, wo maŋ ke feŋ doo ti. Niŋ i wulita somandaa, niŋ i ye domoroo dadaa, domoroo dii moo la. Wo mu puru sooma kaŋ ne. I ye understand? Futuwo ka siti le, a ka baŋ. Ŋa futuwo niŋ futuu baŋo le tara. I ye a fahaamu? Bari konnanteeyaa wo loŋ maasiiboo ti. Hani i niŋ moo ye a baŋ, a maŋ jari ali ye konnanteeyaa soto. Hani sunkutuyaa niŋ kambaaniyaa. Niŋ i niŋ moo taata fo ali maŋ a ke noo, ali kana soŋ misunderstanding ye tara ali teema, fo ali ye naa wolu jindi moolu kaŋ mennu ye a loŋ they are very innocent. Because i ka moolu je le saayiŋ, kids are very innocent, i be keloo kono, i maŋ a loŋ i be muŋ ke la siifaa le kono. Anduŋ ite diŋo be moo meŋ buloo kono, a si kuwo bee ke noo dindiŋo ɲiŋ na. Niŋ a lafita a si kee faŋo posin noo le, a si diŋolu posin noo le, walla a ye i dookuu because i ka atelu la domoroo domo. Ite be siiriŋ banta jana. So, a balafaa warata le, a miiroo warata baake. So, n si jaŋ noo ɲiŋ ne to. A baraka baake, Mohamed ye kumoo bandi. Niŋ wo keta doroŋ m be ɲoo la kumoo le solo semboo la doroŋ, ka ɲoo la kumoo ka a baramaayandi. I ye a loŋ kuwo ɲiŋ be daamiŋ. I ko munaŋ na musoolu buka ɲaŋ ɲoo diŋo to. Musoolu buka ɲoo, i buka diŋolu kaaɲandi. Mohamed ye a fo kumoo kono ne, i ye a loŋ neki neki niŋ naki naki maŋ ke kiliŋ ti. Moo ye diŋ meŋ wuluu a konoo kono, aniŋ a maŋ diŋ meŋ wuluu a konoo kono, puru a ye i kaaɲandi kanoo to, a ye i kaaɲandi lafoo to, a ye i kaaɲandi topotooroo to, a ye i kaaɲandi wuluwo diyaa kaŋ aniŋ dimbaayaa diyaa kaŋ, walla maraloo kaŋ, a maŋ feeyaa. I ka a kata le de. Haa, i si i diŋ tambindi noo moo diŋ la le, bari a ye a tara i maŋ jawuyaa ŋaniya ɲiŋ doo ye. Wo si ke noo le de, bari wo fanaŋ niŋ a keeɲaa loŋ. Bari bii kacaa naata ɲaamiŋ, nte kontaanita baake le. I ye a loŋ ɲiŋ kuwo, nte ŋa bundaa dantaŋ ne je jee. Diŋolu fanaŋ ka tara suwo kono ne, faa ka i bo diŋolu to, a maŋ ke musoo dammaŋ ne ka i bo diŋolu to de. Kaatu ite faa miŋ ye ɲiŋ dindiŋolu wuluu, i niŋ musu doo le futuuta, ali ye ɲiŋ dindiŋolu wuluu. Hani a tara wo musoo taata, bari ite yeloolu lemu. Musoo wo naata le, wo taata. Bari diŋolu wolu bota ite faŋo le bala. Wolu bi taa mintoo le? Wolu bi taa ite faŋo le yaa. Aduŋ i be daamiŋ, wo le mu ite faŋo, wo le mu wo dindiŋolu yaa ti. M maŋ balaŋ ko i bi taa le. Baawo futuwo, moolu ka a fo le, futuwo daata le, futuu baŋo daata le. Bari futuu baŋo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo maŋ ɲaŋ na tiitari la a la. Moo maŋ ɲaŋ na ka futuwo baŋ, i ka a fo ko futuu baŋo daata le. Futuwo ka baŋ koriyoolu niŋ lanjuuroolu niŋ laɲinoolu le kaŋ. Woto futuu baŋo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko hakkili tuubaa lemu. Niŋ Ala laɲininta moo wo moo la futuu baŋo la, wo maŋ ɲaŋ na a kinna la a la boroborondiŋolu, a la sotofeŋolu, a ye minnu tu kewo bulu, wo maŋ ɲaŋ na a kinna la i ye naa i ye i jihadi. Wo maŋ ɲaŋ na a kinna la i ye naa i ye i yankankati. Ite miŋ naata i ye diŋolu soto jee, i naa diŋolu soto kaŋ. Wo diŋ noolu bee kaaɲanta faa la diŋyaa la le. Wo diŋ noolu bee kaaɲanta faa to le. Wo diŋolu bee kaaɲanta wo koridaa baadiŋyaa niŋ a wuluwo to le. Muŋ ne be ite kaŋ ka diŋolu ɲinnu ka i bee la kaaɲandi, i ye i bee muta ko i diŋ? Kaatu a si ke ko ɲiŋ diŋolu, doo la sababoo be bo la doo le bala. Niŋ doo be ke la feŋ ti, Ala be a jaarandi la aniŋ doo le la wolu kono a ye ke feŋ ti. Aduŋ niŋ Ala be moo ke la feŋ ti bii ɲiŋ duniyaa, a ka sababoo, a ka a jaarandi aniŋ moolu la jamaa jamaa de. Woto niŋ ite la futuwo banta musoo, i bi taa suwo kono, i be finti la ka taa i baayaa walla ka taa futuu dulaa doo to. I ye diŋolu minnu soto suwo kono, ite fanaŋ ɲanta ke la diŋ ne ti, musu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye diŋolu yaamari. A fo i ye n fele n bi taa, bari m be ali be jammaalu yaa le ti. Nte niŋ ali faa, Ala ye n domokinoo daŋ jaŋ ne, nte domokinoo banta ɲiŋ koridaa le kono. Bari miŋ bi naa, ali ye a muta ka tambi nte la, ali ye a neene, ali ye a yooti, ali ye a tambindi, ali ye a muta ko wo le faŋolu ye a wuluu ka tambi nte la. Niŋ i ye wo kuma siifaa taa, i ye a tontoŋ i diŋolu tuloo kono, diŋolu fanaŋ maroo be diyaa la le, diŋolu fanaŋ niŋ moolu be a ke noo la le. Bari ɲiŋ jamaa jamaa muŋ ne ka ɲiŋ diŋ porobuleemoolu naati futuwo kono? Futuwo miŋ ye a loŋ ko janniŋ a be baŋ na, bisonkonoyaalu keta jee le, ɲoo kajafoo keta jee le, busannindeŋ jaŋolu keta jee le, ka ɲoo koomoo neŋ, teelindiroolu keta jee le, mansakundaa diyaamoolu keta jee le, ali sapputa ɲoo ye le, ali maŋ naa ɲoo muta feŋ ti. Aduŋ niŋ kewo niŋ musoo futata tembe be tembe to, waatoo doolu, musoo ka miŋ ŋaniya kewo ye faŋ, kewo ye faa. Kewo ka miŋ ŋaniya musoo ye, walla musoo fanaŋ ye faa. Niŋ wo siifaa fanaŋ taata a keta, diŋolu be ali observe la, ali be kele la, ali be ɲoo neŋ na, diŋo be a je kaŋ ko faa be baa yankankati kaŋ, a be baa toora kaŋ. Aduŋ diŋ doolu bi jee niŋ faa boolu be a bula la, a ka a tara diŋolu baalikuyaata, diŋolu ɲaa fanuta. Wo siifaa fanaŋ ka a kinna le ko ɲiŋ baadoo niŋ ɲiŋ dindoolu fanaŋ buka a ke noo. Aduŋ a maŋ daŋ wo dammaŋ na, kewo doolu fanaŋ bi jee, niŋ i kamfaata i ye musoo bula, i ka a niŋ diŋo bee le bula puru a ye halaki, a ye yankankati, i ye a fo ko m batu ŋa a bula a ye taa, a niŋ diŋolu ŋa a jiibee i si buwo domo. Niŋ i ye a jiibee, ŋa lonnaalu ɲininkaa. Musoo, niŋ i niŋ a la futuwo banta, i niŋ a la futuwo banta, bari ali ye diŋolu miŋ soto, ite niŋ wolu la wuluwo maŋ baŋ. Ite le ye wolu wuluu. Hani a niŋ diŋolu le taata sii biriŋ jaŋ fo Kusaanaari, fo Kupantuŋ, fo Fetelboodi, ite le ɲanta ka wo dindiŋolu balundi. I hakkoo be i kaŋ ne, i la alawansoo be i kaŋ ne. Bari kana musoo, i ye musoo le bula. Bari diŋolu i te wolu bula noo la. I ka yooloo le boŋ baŋ, i keta fo feŋ ndiŋ ti, moolu ka a fo le faa kaari le diŋ mu. Aduŋ ite le kontoŋo bee kunna, ite le ye i wuluu, ite le ye i kullii. Ala ye ite le ke i la sotoo sababoo semboo ti duniyaa kono. Fo ali ɲanta ka ɲiŋ dulaa le loŋ. Fo ali ɲanta ka ɲiŋ dulaa fanaŋ loŋ. Bari kara doo fanaŋ bi jee, m be faalu blame la. M be faalu blame la baake. I ka moo doo fanaŋ je, i ye musoo futuu, i niŋ a ye futuwo niŋ ɲoo la, i niŋ a ye futuwo loŋ ɲoo la, alitelu le ye ɲoo teetee, fo ali loota ali siŋ la, ali ye futuwo ke, ali ye futuwo ke fo sanji 40, sanji 50. Ala ye musu miŋ jiyo, a ye a baŋ. Moo miŋ jiyo buka dooyaa, a ka baŋ ne. A ye i danku mansoo la, a ye a la fuu feŋo taa. I diŋ doolu ye a loŋ ko suwo kono ko, ite ka taa musoo doo ɲini, i diŋolu doolu ye wo wuluu le. A ka problemoo naati le de. I ye taa i mamariŋ fulaŋolu ɲiniŋ. I diŋolu barindiŋolu, i diŋolu mamariŋ, i ye wo naati naŋ suwo kono. I ko wo niŋ ɲiŋ doolu ye naa sii. Mooroo a be koleyaa la le de. Moo maŋ ɲaŋ, moo ye faa la musu ɲiniŋ, i daa ti jee, bari faalu fanaŋ ɲanta a loŋ na le ko, musu siifaa jumaa le ɲanta sayi la, taa la musoo nooto. Musoo miŋ ye i danku mansoo la. Because bii, ite futa lookaŋ doo be tembe to. Paa bii ite taa dindiŋ mereŋ ɲiniŋ, miŋ ye a loŋ ko hani i la caati faŋ si wo wuluu noo. A be koleyaa la le de. A ka loo a ka ɲiŋ doolu kumandi. Aduŋ ɲiŋ maaɲondiŋolu niŋ wo siifaa be keriŋ, niŋ i kamfaata i ka ɲiŋ diŋ doolu kumandi, i baa, i ka a fo i ye ko m be i baa ke la teŋ, i diŋ kuruŋ, i baa neŋ na teŋ. Niŋ Ala maŋ mantaa bee, niŋ diŋolu taata fo i fundoo bota, a si ke masiiboo ti le. Waatoo doo la a maŋ ke futuu baŋo dammaŋ na ka a kinna diŋolu ka bataa suwo kono, walla i ka duŋ i faa kasidaa. Aduŋ ɲiŋ diŋ topatoo baliyaa, diŋ kaaɲandi baliyaa, ka loo diŋolu fee maake, niŋ ite faa maŋ i hakkiloo tu, muŋ ne ka naa ke, bori kasidaa, duŋ kasidaa, wo le ka naa ke. Diŋolu be taki la ite la le, i ye miŋ fanaŋ naati i be taki la a la le, diŋolu be taki la i faŋ na, i be bumbuŋ na. Wo le na alifaalu ɲanta ka i hakkiloo tu baake. I niŋ i la musoolu tambita sila wo sila la, i diŋolu ye i hakkili tu ɲooyaa baake. I kana futuu walla futuu baŋ fijoo jindi diŋolu kaŋ, i kana a kamfaa samba diŋolu kaŋ, i si diŋolu kaaɲandi. I ye diŋolu fanaŋ ye a yitandi i la ko, ali baa taata le, bari baa wo baa naata jaŋ, ali ye a buuɲaa. Minnu fanaŋ naata, i ye a yitandi i la ko, m maŋ balaŋ na ali la futuwo la de. Ala le ye n niŋ ɲinnu baa teemoo dandi teŋ. Saayaa to baŋ, baluwo to, futuu baŋ baŋ, bari dindiŋolu ɲinnu ali i muta ko n faŋo. Niŋ miŋ maŋ wo noo, n niŋ i be tambi la ɲiŋ sila kaari la. Ɲiŋ ne mu n na kumoo ti. Bora, i la kumakaŋo, ali moo fuloo bee, ali la kumakaŋo seneyaata le, anduŋ a beteyaata le fanaŋ. Ɲiŋ mu topic ti miŋ ye a loŋ ko a ye moo jamaa le affect i la life kono. Because wo le ne ka a fo ko niŋ i be musoo ɲini la, niŋ kee be musoo ɲini la, a ɲanta musoo ɲini la le, musoo miŋ ye a loŋ ko a beteyaata, a ɲanta musoo daa jikoo loŋ na le. Because kee wo doolu i ka musoo jiibee le, i ye musoo je doroŋ, musoo miŋ ye a loŋ ko maybe i ye a je a ɲiiɲaata, a be koyiriŋ, you know, a looɲaa ɲiiɲaata doroŋ, i ye a je doroŋ, i ye a fo ko ɲiŋ fo n si a futuu, by any means fo n si a futuu, i buka a jikoo loŋ. So, niŋ a ye a tara i la musoo, i niŋ i la musoo teemoo banta, i ye i la musoo bula, i naata wo musoo taa, i ye a futuu, i maŋ a jikoo loŋ, i maŋ feŋ loŋ a la jikoo to, i ye a naati i la suwo kono. A si naa i diŋolu batandi noo. Because niŋ a naata naŋ, a be naa kuu doolu le start la suwo kono, miŋ ye a loŋ ko maybe i diŋolu te a understand, because psychologically i diŋolu fanaŋ, niŋ i la musoo bota, niŋ i baamaa bota suwo kono, dindiŋolu fanaŋ, pour i ye dali wo système la, a be koleyaa la le. I baamaa bota suwo kono, niŋ musu doo fanaŋ naati, pour i ye wo accept, a ka koleyaa baake le. So ite kee, ite le ɲanta a yitandi diŋolu la ko, ali baamaa bota jaŋ ne, bari wo maŋ a tinna nte te alitolu loŋ, n te alitolu bula la. Ali baamaa bota jaŋ ne, bari alitolu, n be alitolu topatoo la, bari ɲiŋ fanaŋ mu n na musoo le ti. Niŋ i ye a yitandi dindiŋolu la ko ɲiŋ mu n na musoo le ti, bari alitolu fanaŋ mu n diŋolu ti. I be taa la, ali ye a yitandi dindiŋolu la ko, ali fanaŋ, ali be ɲiŋ muta la le ko ali baamaa. Niŋ i ye wo ke rek, dindiŋolu niŋ i ye wo muta ko i baamaa rek, a be taa la le. I be a je la wo fanaŋ, a be dindiŋolu muta la ko a diŋolu, a be i topatoo la le fanaŋ. Bari saayiŋ ɲiŋ jamaanoo a koleyaata le. N ŋa a je le faŋ, n ŋa musoo je le miŋ ye a loŋ ko a futuuta kee ye le. A niŋ a diŋolu, a diŋolu be jee, kee diŋ doolu fanaŋ be a bulu jee. Anduŋ a ye i muta le, muta ɲaa miŋ ye a loŋ ko a beteyaata baake le, dindiŋolu be suwo kono le, a ka i topatoo le, ko a ka a diŋolu topatoo ɲaameŋ. A maŋ moo ɲaa kono jiibee wo la faŋ. Dindiŋolu, i taata waati wo waati, i ka i tara jee le, a be i topatoo kaŋ. Comme a ka a diŋolu topatoo ɲaameŋ, niŋ a diŋolu taata daa wo daa, i fanaŋ ka taa jee le, i bee be school kiliŋolu to, i be i topatoo kaŋ. Wo a ye dindiŋolu muta le ko a diŋolu, dindiŋolu fanaŋ ye a muta le ko i baamaa. Wala hani siniŋ saama, niŋ dindiŋolu taata fo i ye feŋ soto, i te ɲina la a la, because i ye a muta le ko i baamaa. A be i topatoo kaŋ ne kendeke, anduŋ, you know, n ŋa hope soto le comme dindiŋolu i nene te ɲina la, wala a be ɲaameŋ. So wala niŋ i naata futuwo la dulaa to doroŋ, a try doroŋ dindiŋolu, i ye i ke ko i diŋolu, niŋ i ye i muta ko, a maŋ easy nak. Because i ye miŋ wuluu, i be wo muta la noo ɲaamiŋ, maybe ɲiŋ diŋolu, i te i ke la noo wo ɲaa. Musoo bee maa noo. Yeah, moo bee maa noo, moo bee jusoo fanaŋ maa noo. Bari fanaŋ, a try doroŋ, ite i be miŋ ke la noo, i ye a try doroŋ. By all means, i be miŋ ke la noo beteyaa to, i ye a ke jee, i ye i topatoo. Because niŋ i ye i topatoo doroŋ, niŋ i fanaŋ keebaayaata, i te ɲina la i la. And i be respect la le fanaŋ. Because dindiŋo buka ɲina. Yeah, dindiŋo fanaŋ buka ɲina. And respectoo fanaŋ, a important baake i niŋ dindiŋo teema. Niŋ i ye a tandi dindiŋo la comme, dindiŋo fanaŋ i ka a respect le. Niŋ i ye dindiŋo respect, a be i respect la. But niŋ i ye a tandi dindiŋo la ko, teŋ niŋ teŋ, niŋ i la feŋ wo feŋ diyaata, i ka a fo kuma wo kuma miŋ ye a loŋ ko a koleyaata, i ka a fo dindiŋo ye. A fanaŋ a te i respect la. Hani niŋ a tara a baamaa be banta, a be kumoolu fo la ate ye. Ite ye a tandi a la ko, nte mu i baamaa ti, nte le be ɲiŋ suwo kono, n be i topatoo la le. Niŋ i ye wo ke rek, i niŋ dindiŋo bi taa la. But niŋ a baamaa be kumoo doolu fo la a ye banta, a naata a ka attitude jayi i kaŋ, i fanaŋ ka a try, i ka attitude jayi a kaŋ. A nene la kuwo ti taa la. So, moo ɲanta a try la doroŋ, yeah. Yes, and then you cannot give what you don't have. Yeah. Wo mu muŋ ne ti, niŋ i futuuta dulaa doo to, i ye kewo tara a niŋ a diŋolu bi jee. I maŋ meŋ noo, i ye a loŋ ne ko niŋ a meeta n te ɲiŋ noo la, kana a daamuta. Because kee ka observation o le ke. Niŋ i ye a start, i faŋo be i la own kodi noo, maybe i la jansa kodoo. I ka finti puru ka kewo ɲaa ɲiniŋ a diŋolu la. I ye a loŋ ko a diŋolu like. I la jansa kodoo, i bi taa i be feŋolu saŋ na, i be feŋolu saŋ na. Niŋ a meeta dindiŋolu naata dali i la, haa. Dindiŋolu taata fo i dalita i la, ite faŋo ye a loŋ ko tooɲaa nte te ɲiŋ noo la. Anduŋ n te a continue noo, moo just be you. I mu meŋ ti, i mu wo le ti doroŋ. You understand? Bari kana pretend, because pretend buka mee. You understand? Sulu saajii maa ye a meeta ɲaa wo ɲaandi, i mu meŋ ti a ka finti le. So hadamadiŋo mu meŋ ti, yes, i mu meŋ ti doroŋ ke wo ti, and then i ye a loŋ ko nte mu ɲiŋ ne ti, n maŋ ŋaniya jawu soto moo ye, bari n maŋ meŋ noo, n maŋ a noo. But niŋ i ye a start ka kuu doolu ke, kuu baalu ke, niŋ a taata for 1, 2, 3, 4, 5, 6 months, i maŋ naa noo kotenke, moolu bi naa a mee le i falinta. No, i maŋ faliŋ de. Meŋ bi jee, i be meŋ dii kaŋ, wo le banta. You understand? Anduŋ niŋ wo banta saayiŋ i maŋ naa dii doroŋ, kewo faŋo ka start le ka suspect i la side la. A ka a fo, he, ɲiŋ be nuŋ ɲaamiŋ diŋolu fee, a te wo ɲaa, woto ɲiŋ maŋ beteyaa. No, a si a tara i beteyaata faŋo, bari ite ye i faŋo present ɲaamiŋ, i maŋ tara wo le ɲaama. You understand? So, m be musoolu fanaŋ yaamari la ɲiŋ na ko, niŋ i futuuta dulaa to kuta ke, i ye a tandi kewo la ko, nte de feŋ te n bulu de. Haa, bari i ye meŋ dii n na, m be kunna jee le, n niŋ i diŋolu mennu ye a loŋ ŋa i tara jaŋ. Bari i ka extra effort ke just to please the husband, i ye a loŋ ne ko ɲiŋ te continue noo. Moo kana i faŋ faa kuu la meŋ ye a loŋ ka a fo ko i maŋ a noo. Because niŋ i ye i faŋ bula kuu doo la, i faŋo le bi naa i faŋ bondi la jee, anduŋ niŋ i ye i faŋ bondi jee, wo kuu kiliŋo si i bondi noo koridaa kono. So musoolu si hakiloo tu ɲiŋ to baake. A kummaayaata baake le, Bora ye miŋ fo, ala fo ka kumandi nafaa a kaŋ, because hani Senegal recently, ŋa case je, ŋa case moyi nuŋ jee le, fo a taata social media everywhere, moo bee ye a je le nuŋ. Comme i be a fo kaŋ ɲaamiŋ, keelu niŋ diŋolu, i ye diŋolu soto, dimbendiŋolu soto, i la musoo banta, i taata i ka musu doo futuu. I ye a loŋ wo siifaa doolu bi jee, i ka taa le comme ka dindiŋ mereŋolu taa, ka wolu futuu, you understand, wolu niŋ dindiŋo, i diŋolu siyaata miŋ ti. Hani i la caati le faŋo siyaata wo ti, i ye wo musu siifaa taa, i ye a taa, i ye a fee i la koridaa kono, i ye a loŋ wo futuu siifaa. A buka naa taa, ŋa case ke Senegal jaŋ, fo problemoo keta, fo jiikandoolu be boŋ na ɲoo kaŋ, sinkiroolu be talaa to. Wo fanaŋ, keelu fanaŋ ɲanta ka i hakiloo tu wo to baake le jee, wo point fanaŋ a kummaayaata. Mohamed, i ye a loŋ ali ka ɲiŋ meŋ faŋ fo teŋ. I ye ɲiŋ faadiŋyaa miŋ be jee teŋ, faadiŋ, faadiŋ, faadiŋ. Ka i niŋ moo ke faadiŋ ti, a maŋ jawuyaa. Mandinka kaŋo to, niŋ i ye a moyi doroŋ faadiŋ, wo le ɲiŋ ti i niŋ moo miŋ denta faa la, bari ali maŋ deŋ baa la. The same father, different mothers. Bari faadiŋ, niŋ i ye wo moyi daa wo daa, haa, faadiŋ le mu i ti. Haa, bari faadiŋyaa jaa wo jaa, niŋ i ye a moyi doroŋ i ko, hee, faadiŋyaa doroŋ, a loŋ ko faadiŋyaa keloo le be wo kooma. Bari i mu faadiŋ le ti, ɲanta ka jee bo moolu ye ɲoo to. Ɲinnu de, faadimmaalu le mu i ti. Bari nte lafita ka moolu daani wo dulaa la. Faadimmaalu, ali ŋa bo a fo la ɲoo ye. Niŋ moo niŋ moo denta faa la doroŋ, a ko i ye ko n doomaa le mu ɲiŋ ti. A muta ko doroŋ a doomaa le mu. Bari i denta muŋ ne la, i denta baa le la baŋ, i denta ɲiŋ ne la baŋ. Niŋ ko siifaa naati naŋ baake doroŋ. Moolu dalita ka ɲininkaaroo. Moolu dalita ka ɲiŋ ɲininkaaroo miŋ ke. Niŋ nte niŋ Mohamed denta faa la, n ko i ye ko Mohamed is my blood brother. Fine. N maŋ a fo i ye ko water brother, n ko i ye le ko blood brother. I be muŋ ɲininkaari le ke la wo to? A naatoo duŋ, muŋ sii le mu a ti, a baamaa finta le baŋ, a koyita le baŋ, a ka foori tulu tataa le ke baŋ, muŋ ne mu? No, moolu ye bo wuluwolu kisikisi la, moolu ye bo wuluɲoomaalu teema, moolu ye bo moolu la wuluwo kono ka a fete keeji, ka a jaba keso woto, nafaa te a la. Baadiŋyaa maŋ diyaa faadiŋyaa ti. Bii kantu niŋ moo loota bii i ye moo juubee, i ka a ye ko i maŋ ke i faamaa diŋ ti, a ka a dimi. Muŋ ne na saayiŋ, niŋ i ko i ko ɲiŋ ne mu i faa ti, ɲiŋ ne mu ɲiŋ fanaŋ faa ti, wo faa faadiyaa fintita. Ɲiŋ musu jamaa naatoo, nte maŋ a fo kasite de. Bari ka musu jamaa sindi, wo le n na faadiyaa naata. Ɲiŋ faadiyaa keloo. Ŋa diŋolu tambindi ɲiŋ diŋolu la, a diŋolu bota a faŋ. Ite le ye a ɲini, i ye a sindi. A diŋolu be bo noo la ali faŋ ɲaadi, i ye a sunkutu futuu, i ye a londi kewo la, i ye a konomaa, i ye diŋolu wuluu, i bee be dooyaariŋ, i te moolu kuluu noo. Woto diŋolu bota ite faŋ. I ye a loŋ wo fanaŋ be a kinna le, i be laariŋ miŋ kaŋ, i kuŋo be a sisoo kaŋ, a be jutu la musu keebaa diŋolu. Niŋ a niŋ a dunta ɲoo la, a ka a ye ko i diŋolu te baraka noo la, n ke faŋ ko i diŋolu bota i faŋ le. Wo maŋ beteyaa. I ye diŋ minnu wuluu, muŋ ne na niŋ i la siŋo be dooyaa, i ka taa diŋolu tiɲaa wo to? I ka taa ɲiŋ doo tiɲaa wo to. Kaatuŋ saama sini i maŋ a loŋ miŋ be ke la. Niŋ musoolu dunta ɲoo la, masiiboo si ke. A si a ke ne ɲiŋ doo ɲaa si duŋ ɲoo la, ɲiŋ doo la, i ɲaa si duŋ ɲoo la. A fele bii mooriyaa siyaata. Feŋ wo feŋ maŋ a kinna faadiŋolu be ɲaa be maa la, diŋolu be halaki la, diŋ doolu taamata i maŋ naa noo, diŋ doolu la soto feŋo buka kaati, diŋ doolu bi jee sondomoo ye a yaamuta, doolu taata karaŋ na, i hakkiloo buka feŋ muta. Musoolu be dabaroo la, i be mooriyaa la, niŋ diŋo maŋ ke feŋ ti, ɲiŋ te ke la feŋ ti. A bee fo ali la jenkoo. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ɲiŋ jamaa labaŋ kewolu, wolu ɲanta sippa le duŋ na. Jamaa labaŋ kewolu, i ɲanta bodansoo le taa la. Jamaa labaŋ kewolu, ali batiraayida taa ali ye a duŋ. Nte le ŋa a fo. Doolu daa keta DVD ti, doolu VCD, doolu MP3, doolu iPod, doolu 11 Pro, doolu 11 Max, 10 Max. Kewo bee daa keta Samsung Galaxy niŋ J7 ti, par ta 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 ta, i bee be saataroo ke la. Kewolu faŋ le ye a kinna bii futuwolu maŋ kaati. Because kewo ka diyaamu baake. Bii hani miŋ na a la musoo ye a ɲaamiŋ a ka a fo. Fo wo le ɲanta ke ke baŋ? Mohammed, ali kumoo. Wo mu tooɲaa le ti. Bora ka daameŋ fo teŋ puru ka doo coki jee. Kee fanaŋ niŋ i ye musoo futuu meŋ ye a loŋ ka a fo ko dindiŋ mu baŋ, keebaa mu baŋ, bari i ye a laa musu doo le noo kaŋ. Whether saayaa loŋ baŋ, walla i niŋ ɲiŋ doo maŋ taa noo kotenke. Bari niŋ i ye musoo ɲiŋ dundi naŋ suwo kono, i diŋolu fanaŋ i ɲanta i ye i sindi. I ye musoo sindi. I ye a je meeting a kummaayaata baake le. Ka sii ali dammaŋolu ye kacaa a kummaayaata baake. Ɲiŋ, a niŋ ali baamaa maŋ deŋ feŋ na de. Nte niŋ ali baamaa, n denta meŋ na wo le mu atelu ti. Anduŋ ɲiŋ fanaŋ si deŋ noo ŋa dindoolu wuluu. Bari atelu, ali niŋ wolu diŋolu le bi naa ke la faa kiliŋ ti, wo le mu nte faa ti. Bari n lafita ka yaamaroo meŋ dii ali la, wo le ɲiŋ ti ko, ɲiŋ ali ye nte buuɲaa ɲaamiŋ, ali a buuɲaa wo ɲaama. Ali ye a respect. Bari n fanaŋ te soŋ na ali disrespect walla a ye kuu doo samba ali kaŋ. Because janniŋ ate bi naa la, janniŋ ate bi naa la, atelu baa le bi jaŋ, meŋ ye atelu wuluu. Bari wo fele, wo ti jaŋ bii, wo taata. Ŋa atelu baa bula daameŋ, bari n maŋ atelu bula de. Because moo buka a diŋo bula. I niŋ i diŋo ka kuyaa le, ali ye soŋ kaŋ. Bari i buka i diŋo bula. Because ite le ye a wuluu. Mohamed, i ka a moyi le kaari ye musoo meŋ futuu. Ɲiŋ folota futuuriŋ nte le. Bari i ka a moyi le n nunto diŋ. Hani, n nunto teeroo ka fo, bari n nunto baadiŋo fanaŋ buka fo. So kuwo be teŋ ne. Hadamadiŋo, respect is very important. Hani i niŋ i la musoo teema, i ye a je le niŋ i naata, i kee fanaŋ diŋolu, niŋ i taata fo i menta. A loŋ i niŋ i be meŋ kacaa la. Respect dundi i teema, i ye kunjimoo samba jee. Because niŋ i maŋ a samba jee, i lafita ka feeyaa be feeyaa to dundi i niŋ i teema. Niŋ a meeta nendiroo be tara la i niŋ i teema, anduŋ ite buuɲaa la. Anduŋ saayiŋ biriŋ a dindiŋ noŋ baŋ, biriŋ kana dindiŋo la dindiŋyaa jiibee, i bee mu spy le ti, i bee mu CCTV camera le ti. Dindiŋo buka ɲina. Dindiŋo buka ɲina feŋ na. Ite niŋ a ye feŋ wo feŋ ke, niŋ a ye feŋ wo feŋ kacaa, a be taa fo la a bandiŋ ye, a baama, a wuluubaa ye ne ko nte bandiŋ be teŋ ne. A be sayiriŋ teŋ ne. Moo kana jutu bii dindiŋo la, bii dindiŋolu niŋ computer le ka wuluu i kuŋo kono. I buka ɲina. Haa. They have retentive ability. I kuŋo beteyaata le fo a tambita. Anduŋ i ka saataroo ke le ka tambi hani DVD la. Saayiŋ dindiŋo ka saataroo ke le. Haa, moo si hakiloo tu bii dindiŋo to baake. Because i be kuu doo samba la i kaŋ, walla ite be kuu doo la, itelu niŋ i faamaa naata i ka a fo a ye. Papa, lii ak lii moo dee happen fii. Walla n faamaa, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ka ke jaŋ. So musoo si hakiloo tu dindiŋolu to baake. Surtout niŋ i maŋ i wuluu. Because bii moo mu moo le ti doroŋ. I ye a ɲiiɲaa ɲaa wo ɲaandiŋ, niŋ a meeta a wuluubaa bi taa wo le samba la Makka de. Ite ye a ɲiiɲaa ɲaa wo ɲaandiŋ, niŋ a menta, a wuluubaa be wo le ŋaniya la wo koridaa kono. Mohamed, Mandinkoolu maŋ mansaaloo fo jee ko, m maŋ balaŋ ko i baa mu m baa le ti de. Bari niŋ foɲoo naata, bee ka i baa la ɲoominkoo le biti walla a la jaaroo, i ka wo le kanda. Puru foɲoo kana fee. Kumoo be wo le ɲaama. I ye wandi diŋolu topoto ɲaa wo ɲaa, i ye i kanu ɲaa wo ɲaandiŋ, luŋ si sii i be i baa la ŋaniya la, a ye muruŋ naŋ wo futuwo kono. I be i baamaa doroŋ ne ŋaniya la, a ye naa sii jaŋ. Ŋa moolu je le mennu ye a loŋ ka a fo ko sanji 20, sanji 30, i naata i baalu murundi naŋ suwo kono. Diyaakuyaa, biriŋ i taata fo i ye i fannoo. Diŋo niŋ a baa teema, moo kana ɲoo neenee jee. Niŋ a diyaata i ye, niŋ i wulita somandaa wo somandaa, ka taa fuloolu la koorewo to, i ye keekee kutoo taa, i ye a biti, i ye a dii wo dindiŋolu la. Bari i wuluubaa mu i wuluubaa le ti. Muŋ na n ka ɲiŋ daliiloo fo, wo le ɲiŋ ti ko, i be duŋ na wandi diŋo la kuwo to ɲaa wo ɲaa, waatoo doolu fanaŋ fo n si a kaaɲaŋ de. Wandi diŋo mu wandi diŋo le ti de. Suruwaalu ko doomi jitu le. Maa le ye muŋ ne laa jee, bari n ka a moyi i la kawandoolu to de. Haa. I ka a fo jee le de. I ka a fo du doom. Kuma kotoo loŋ. Haa, kuma kotoo maa baa loŋ. Woto moo si a hakiloo tu jee baa, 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 baake. I niŋ wandi diŋolu teema, i si hakiloo tu jee baake. Anduŋ i niŋ i keemaa fanaŋ teema, i si hakiloo tu jee baake. Parce que i ye a loŋ ŋa a fo nuŋ jaŋ ne, bii m maŋ tara futuu kacaa la, bari a bee be futuwo le kono. Muŋ na ŋa wo fo? Futuwo ka siti le bii. Futuwo ka siti le bii, sooma futuwo ka baŋ. Moo si a hakiloo tu a fo kumakaŋo to, hani i niŋ i keemaa to. Hani a be ɲiŋ musu doo tiɲaa ke, a unhun a fee. Ko ɲiŋ musu doo be teŋ ne, a be sayiriŋ teŋ ne, a fo a ye unhun. Tuma doo a bi naa ite fanaŋ tiɲaa la doo le de. Tuma doo faŋo ti jee wo le maa jee. Keelu ka a ke le, kee i musu foloo, niŋ i niŋ a ye a baŋ, niŋ ɲiŋ doo naata. Niŋ a ye ɲiŋ doo la kumoo moyi la, a fo a ye, haa, tooɲaa, tooɲaa, Ala le n futuwo, bari n niŋ a la futuwo diyaata. Bari a be ite niŋ Ala teema, meŋ tambita jee. Hee, bari cakoo le faŋo, n ka ɲiŋ kewolu le muta, n ka ɲiŋ ne ke teŋ. Niŋ ite fanaŋ taata, a be a fo la doo ye ne ko, ite faŋo keelaa, ite keelaa banta. Mohamed, i hakiloo tu faŋ, i ka kumoo miŋ fo teŋ. I hakiloo tu moo to miŋ faŋ naata a ko i ye ko Bora be teŋ. Haa, a loŋ ko a bi taa a fo la doo le fanaŋ ye hakiloo tu teŋ. Kaari be teŋ. Moo miŋ faŋ ka a fo kana katu moolu la kumoo fo le, Mohamed. Ɲanta le ye wo faŋ juubee, ɲiŋ mu muŋ ne, fo ate maŋ haaji soto baŋ? Fo muraadi te ɲiŋ na baŋ? Fo kala te ɲiŋ na baŋ? Fo kuŋ te ɲiŋ na baŋ? Fo ɲiŋ duŋ, mutadulaa te a la baŋ, dookuu te ɲiŋ na? I ye a loŋ miŋ faŋ mu ɲiŋ bee kuŋ ti. Miŋ faŋ be ɲiŋ bee naati teŋ. Moolu le jomolita. Haa. Moolu jomolita, moolu badalita. Doolu bota i noo to. Kantuŋ, i ka ɲiŋ miŋ bee fo teŋ. Hani i ye a je faŋ kuwo doo foloota koridaa doolu kono bii, i maŋ diyaa. Baalu le fanaŋ ka a ke koteke. M bi naa jee le. Jomoloo niŋ badaloo miŋ ka. Niŋ n niŋ Muhammadu denta faa la, i niŋ ɲiŋ denta faa la. Hey, faa ka diŋolu wuluu le, bari i maŋ i harijewo te ite bulu. Wo diŋolu faŋolu ka harijee ke soto, Ala le ye wo ke. Bari diŋ wo diŋ be firiŋ na ɲaamiŋ, wo mu Ala le ti. Diŋ doolu bi jee, Ala maŋ moo bali. A ye doolu so darajoo, doolu kodoo, doolu diŋolu, doolu naafuloo, doolu hakkiloo, a ye wo le dii doolu la. Ala maŋ moo bali, ite le be a fo la Ala ye nte so miŋ na, m maŋ a je. I maŋ kaawa a la, i jututa a la. Bari moo te keeriŋ Ala ye miŋ bali. Moo te keeriŋ Ala maŋ miŋ daa daliila kaŋ, Ala mansabaayaa tambita wo le. Ite le maŋ i faŋ muta ka i faŋ londi kuu kaŋ, ite le maŋ i faŋ muta ka i faŋ ke feŋ ti, ite le maŋ i faŋ loŋ, ite le maŋ a loŋ ite mu miŋ ti, i fintita muŋ ne kaŋ, i ka a fo miŋ na ko purpose, ite le maŋ i la purpose loŋ, i maŋ i la purpose loŋ, i maŋ i la purpose loŋ. M be a fo la wo ɲaa. Kewo ye miŋ fo. Wo le mu tooɲaa ti. Haa. Kaatuŋ, niŋ n niŋ Mohamed denta faa la, a be Paris, a be Lyon, nte be jaŋ. Ala ye Mohamed je, a ye a taamandi, a ye nte tu jaŋ. A maŋ ke Mohamed le kutoo te n ti de, Mohamed le jomu niŋ fayida soto n ti, walla Mohamed le barakata n ti de. Ala le ye a loŋ muŋ ne naa a ye wo ke. Muŋ ne naa Ala ka harijeo dii moo kiliŋo la, a ka a fo bee ka i miniŋaa le, n ka n nafaa la. Bari Mohamed be Tubaabuduu. Waatoo doolu baamaalu fanaŋ na futuwo buka baŋ, i be suwo kono, i ka diŋolu kuntundi. A maŋ ke saayaa niŋ futuu baŋ ti de. Kendoolu be suwo kono le, koridaalu teeta. Faa ye a ke, baalu ye a ke, diŋo ye a ke. Niŋ Mohamed la ka Daabo Kundaa bee balundi, Mohamed la ka Siisaa Kundaa bee balundi, wo mu Mohamed la Ala la nooroo le ti, a ye Mohamed firiŋ, a ye a soŋ. Bari i baamaa ka telefunoo taa, ka ridoo muta, ka loo bundaa kooma ka i kool. Mohamed, hee, bari i miira, i faa diŋolu le mu ɲinnu ti de. Hani fo i faa diŋ. Hani fo i faa diŋ. Ite kiliŋ ko i be Daabo Kundaa bee balundi la. Hee, Boora, bari ite kiliŋ ko i be Siisaa Kundaa bee balundi la. Ite te wakkili la baŋ? Kaari diŋo fele, a koridaa fula le seyi, i be tankamuriŋ ɲoo bala Sallaaji. A hayina koridaa santaraŋ kiliŋ, ɲiŋ be felloo kaŋ, a ye Sprinter saŋ, a ka moolu samba Banjul Basse, a ye motoo saŋ. I ka wo taa, i ka wo tontoŋ i tuloo kono. Aduŋ, diŋ niŋ baa miŋ wuluu a konoo kono, i kendeyaata ɲaa wo ɲaa, si i sondomoo jibili jabalindi noo i bulu le. Mohamed ka miŋ fo. Baa dinkata diŋ to baake le, diŋ dinkata baa to baake le. Baalu ka i diŋolu sondomoo bondi. Aduŋ niŋ i naata kori, i ka muŋ ne ke? Sila ɲiŋ musu keebaalu niŋ ɲaa, ɲiŋ minnu ka i kuŋo muura kaala la, waatoo doo i ka feŋ je tafuri i bulu. I ka a miira kandiya paketoo loŋ walla monoo loŋ, cuuroo loŋ, a ka a samba. Tiɲaarilaŋ le be i bulu. Moo mee noo mooriyaa la, moo mee noo gammu bayindoo la. Puru ka moolu teemoo kuntu, i ka a bee ke le. Niŋ i baamaa ye i koolu, Jeneba, i hakkiloo tu kasaa to, hani fo ite haa, i ye salonoo le yele kasaa ye. I ye ɲiŋ na karambuujoo hani, ite te ke la feŋ. I ye i buloo muta, i ye i buloo loo, i niŋ kasaa kuntuta. Fo, i hakkiloo tu kasaa miŋ to, fo, i baa ye kuma kotoo le fo i ye. Niŋ i ye i hakkiloo tu puru ka kasaa maakoyi, bari i si i hakkiloo fanaŋ tu ko kasaa fanaŋ si i maakoyi noo le. Ɲiŋ duniyaa mu wo le ti de. Haa, ɲiŋ duniyaa mu wo le ti de. Bii a be teleyaa, saama sini i maŋ a loŋ miŋ be labaŋ na. Kunuŋ, minnu ka moolu balundi ka i so jakoo la, bii wolu le be daaniroo la. Ŋa muŋ ne je kunuŋ ko, the former presidential advisor of Mobutu Sese Seko of Congo. I ko wo le be looriŋ Kinshasa siloo kaŋ, a ka sadaa daani. Mobutu, billionaire in diamond, pound sterling, wo la advisor, wo la kaloo senior presidential advisor, a ka sadaa daani. Hey, joŋ maŋ tambi Ala la laɲiniŋ na, soko kawandoo. Niŋ i ye a tara i niŋ i faa diŋolu denta faa la, Ala ye i firiŋ. I be a koyi, kana i maakoyi, hani fo i faa diŋolu, a faa naatu. Ŋa diŋolu je le miŋ ye wo ke. Bari i baa ye wo fo, wo le naa koridaa doolu bi jee sinkiroo ka talaa. Because waatoo doolu faa doolu fanaŋ bi jee ka keebaayaa le fo i ka yaamu yaamu. Wolu buka, diyaamoo buka seneyaa noo, i buka feŋ fo noo. Musoolu, m be alu daani la, musoolu, m be alu daani la. Koridaa niŋ a diyaata, musoo. Niŋ a kuyaata, musoo. Kaatu musuyaa maŋ ke moonewo ti. I ye lonnaa ɲininkaa le, wolu yo, i ko a ye muŋ ne mu moonewo ti. Moo doo bi jee hakkilintaŋo barata, a ko a ye ko musuyaa le mu moonewo ti, a ko a ye musuyaa te moonewo ti. A ko a ye taa Kankaari Kundaa, jali kaari bi jee, musoo le ye a wuluu. Taa Kankaari Kundaa, woli kaari bi A ka sanutigi wuluu, a ka naafulutigi wuluu, a ka woritigi wuluu, a ka londitigi wuluu. Woto, musoolu, Ala ye miŋ dii ali la takkinŋaa ma, ali kana a tiɲaa ali faŋ ma. Ala faŋ ne musoolu soŋ. Bari musoolu ye duniyaa baluwo koleyandi n ma, i ye a koleyandi i faŋ ma. Musoolu ye wuluu, musoolu ye woliyo wuluu, musoolu ye annabiyomoolu wuluu. Bari musoolu, ali wuluwo coki. Ali wuluwo coki, ali kana koridaalu tee, ali kana koridaalu ke kaabiila fula ti. Ali kana mu ali baalu konoolu ti, ali ye a ke saatewolu niŋ tumbuŋ kotoolu ti. Wo maŋ ɲiiɲaa. Ke la tumbuŋ, wo maŋ beteyaa kono to, a maŋ beteyaa koridaa to. Ali ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti, niŋ n keta baa kiliŋ faa kiliŋ ti, n diyaata. Hani ɲiŋ ne be ali la koridaa kono, moo bee si miŋ a la, a maŋ baŋ. I si koridaa je, bunjaŋo bi jee, terasoo bi jee, konkirikoo bi jee, motoo bi jee, jahannaba dimmaa bi jee. Jahannaba dimmaa be wo koridaa kono. Faroo be fee la ali la koridaa kono, koridaa be kandiriŋ kono moolu la faroo. Niŋ miŋ si kuma laa noo jee, i ye a laa jee, ali ŋa taa niŋ hakkiloo la, musoolu. Bora, i ka musoo fanaŋ je, a ka tara suwo kono, a be futuwo la jee. Wandi diŋolu be a bulu. Moo miŋ wandi diŋolu, itolu le gena kuŋo beteyaata ɲiŋ dindiŋ doolu ti. Comme i ka dindiŋo doo je, i ka intelligent baake le. I si tara suwo kono, ɲiŋ diŋolu be jee, i fanaŋ i kuŋo maŋ, you know, i maŋ wo privilege soto baake. A fo i buka examo pass. Muŋ naku naku kuloo. I buka examo pass. So, But ŋa a ɲiiɲaandi doroŋ. Hani ɲiiɲaandiri si jee. So, i ka tara jee, so ɲiŋ wandi diŋo ka tara jee, bari musoo ɲiŋ after, a si naa feel jealous, after a si naa ɲiŋ dindiŋo bula la, so la chance la. Niŋ kuu wo kuu keta suwo kono, pour ka study faŋ, a ka ke problème wo ti. Niŋ a lafita credit la, kaayi naa taa credit saŋ. I lafita i ye a la quality loŋ. Hani i la sunkutoo, i te fee a ye i toora, a ye i toora, space dii ɲoo la baŋ. A ye taa 1, 2, 3 months, i ka naa a la quality je le. I ye a fo, he, yaarafaŋ ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti. Ɲiŋ maŋ easy n na baluwo kono. Then space is very important sometimes. Ntelu la jaŋ buka ke, subhanallah, Muhammad Rasulullah. Niŋ i ye a moyi space, space baa le maŋ maama. Yoo, sanfeteŋo no wo ti de. Silaŋ ali ŋa kumoo laa jaŋ fanaŋ, kumoo ye diyaa kuu, ala baraka. Mohamed, i ye i la kumoo kuntu daamiŋ jee. Fo n si a kuntu de. Jee. I ye a loŋ moo niŋ a kuruyaata, a buka a ɲiŋ saayaa. Boora feŋ kumata jee. La ilaha illallah. I be a la ɲiŋ Western Gambia, ali kan bal post la. Biriŋ a ko paw. A jareta space la futuu kono. A maŋ jare wo la. Tuma doo nte le maŋ fo kumoo la. Mohamed. Naam. I la kumoo beteyaata baake. I ye a loŋ, miŋ be n daa i ko wo le. Wala n na yaaloo daamiŋ n ka a taa jee le. Lanjuuri kiliŋ fanaŋ be keeriŋ, n lafita ka diyaamu jee le baake. Ansi. Niŋ a keemaa baari musoo futuuriŋ Talindi walla Latrikundaa Sabiji walla Abuko duumoo wo santo suu. A ka duumoo wuliyaa bee koo naŋ ne. A ye santo suu wuliyaa bee koo naŋ. A ye a naati naŋ, a niŋ ɲiŋ doo, i be ɲiŋ musu doo kele la suwo kono. Baawo keemaa, ali denta faa le la. Baawo keemaa, ali faa niŋ wo faa le denta. Moolu ɲanta koo bula, hey, Ala be daaroo ke la luŋ meŋ na, a maŋ a fo a be Boora daa la, a maŋ a fo a be Mohamed daa la. Niŋ Ala ko Mohamed be ke la baroo ti ɲiŋ bankoo kaŋ, baroo be daa. Hee, kana n ke baroo ti de. Mohamed be ke la jee. Hani n ka a fo doroŋ, baawo jee le mu duniyaa, jee le wo le mu harijee labaŋ. Haa, n na président. Haa, niŋ Ala ye Mohamed tuŋ kaŋ miŋ kaŋ. Niŋ i ye a je, Mandinkoolu ka a fo. Baroo ko 15 years a be tara la jee. I ye a loŋ ne n ka daamiŋ hakilituwo, a kummaayaata baake le. Baari musoolu minnu be i la futuu dulaa, i ye faadiŋolu fanaŋ na kordaalu kuyandi i bulu. I la futuwo muta. I baarinkee kordaa kono. Feŋ te ite jee, ite noo baarinkewolu bii, wolu mu ite faa joosayolu le ti, noolu ti jee. Niŋ kuu keta i la futuu dulaa, wolu le be wuli la. Bari moolu ye a loŋ ko baadiŋ maŋ tambi faadiŋ la. Ali ŋa faadiŋyaa landi. Baari musoolu niŋ baalu, ali ali daa bo jee. Baa kiliŋ faa kiliŋ, ali ɲoo muta ali niŋ faadiŋ le deŋ sotoo la, ali ye a domo. Bari ɲiŋ faadiŋ saayiŋ a koleyaata le de. Ali ŋa wuli ŋa a kuwo kele. Noo te nte siimaayaa la, n be ɲoo korite la, n be ɲoo jalaŋ na, n be ɲoo dabari la, n be ɲoo la haajoo tiɲaa. Ko muŋ kamma ɲiŋ duniyaa feŋ, niŋ i faata meetari 3 wo loŋ, miŋ ye a loŋ ko hani masoŋ la baa ye dee, a si a saŋ i ye i moromoro a kono. Jumaa le niŋ feŋ bi taa. Moolu te miira la baŋ. Luŋ wo luŋ i be moolu le ɲombu ɲombu la, i be i ɲori la ɲiŋ samaa kono, ɲiŋ potoo kono. Ɲiŋ ne mu n na kumoo ti, wasalaam. Mohamed ɲiŋ sampeta. Wala ye a la kumoo kuntu. Wo le n na kumoo ti, Mohamed maŋ haaɲi. A maŋ koyi. Lampoolu be mala. Ɲiŋ ne n na kumoo ti, kasa, i si kacaa daa. Binna moolu ko i maŋ haaɲi. Hani Mohamed la maŋ haaɲi. Alitelu bee maamanta le, nte be siiriŋ. Doo maŋ haaɲi. Kasa wo miŋ a podi la. Aduŋ i ye a loŋ sipaata saŋo maŋ diyaa. A ka i kalee. Kasa duŋ wo sipaa duŋ. Kasa muŋ ne la ɲiŋ sipaa loŋ fo caŋŋa. M bula de, please, yaa, wala problème wala de, m bula de. A lafita ka feŋ fanaŋ laa. Muŋ na last kuu ti jaŋ, sabari doroŋ. Ala, Jeenaba, diyaamu de. Ba, a lafita ka feŋ. A maŋ jamfa. Wala maŋ jamfa, baa be daa. Ɲiŋ bee te batandi kaŋ, ɲiŋ close, ɲiŋ bee batandi kaŋ. Diyaamu Jeenaba. Yoo, silaŋ, feŋko, m lafita ka miŋ fo, wo le mu, musoo fanaŋ. Kee niŋ musoo talaata fanaŋ, wo maŋ a tinna fanaŋ secret doolu be ali teema, i kana fo i la musu doolu fanaŋ ye. A keta ɲaa wo ɲaa, wo kuwolu tambita ali teema le. Maybe ite i ye secret le muta a ye, bari maybe a fanaŋ secret doolu be jee miŋ ye a loŋ ko a ye i muta i ye le. So ali wo, ali a tu jee doroŋ a ye tambi. Bari niŋ ɲiŋ noŋo naata, i ye a fo ɲiŋ noŋo, ɲiŋ wo, a ka ɲiŋ ne ke nuŋ, a ka ɲiŋ ne ke nuŋ, a ka ɲiŋ noŋo le ke nuŋ. Niŋ wo noŋo fanaŋ naata, i ye a fo wo noŋo. Because niŋ i ye wo ke ɲiŋ na, niŋ musoo ɲiŋ taata, niŋ musu doo fanaŋ naata, i be the same thing ne ke la wo fanaŋ. So niŋ kee, musoo fanaŋ ye hakiloo, niŋ kee naata a ka saasatoo ke, a loŋ ko niŋ musu doo fanaŋ naata, a be fanaŋ na kuwo fo la. So hakiloo seeroo miŋ fo de. Hani alitelu musu kafoo, niŋ ali be siiriŋ ɲiŋ tekilaa dulaa. Minnu maŋ naa, ali ka tu wolu le kooma kuma kaŋ. Niŋ wolu fanaŋ naata, i ka fo ali fanaŋ, minnu fanaŋ maŋ naa, ali ye wo kooma kuma. A be wo ɲaa. Wo musoo ye a dii doroŋ. Wo musoo, ŋa a tara ŋa time soto baake le. Moolu maŋ busy. Gambia moolu maŋ busy. Hani moolu bisiita le, a fo le bisiita miŋ kunna, wo le ta daliila ti. Bari doolu be bisiiriŋ wuliyaa fo la, doolu be bisiiriŋ mooriyaa la ka moolu tiɲaa. Bora, niŋ i bisiita bisi doolu la, i te time soto la pour ka sii ka moolu la kumoolu fo. So niŋ moolu, ŋa a mira ŋa time le soto, ŋa time le soto. Wallahi, n maŋ time soto. Ɲiŋ koleyaa miŋ be keeriŋ, ite maŋ feŋ ɲaa soto fo moo tiɲaa. Ala baraka baake, Alhaji Bora, Mohamed Kacha ɲiiɲaata baake, Jenaba, ŋa a loŋ time o fenketa le, time o maŋ sii, bari ŋa a loŋ ko nna moolu de bii de, ɲiŋ saŋo m be fenkeri, maŋ haali ŋa a mira ŋa. Non, wo fanaŋ te, ŋa lateŋo le soto, ŋa niikuyaa le fanaŋ soto, a maŋ jari ŋa a fo jaŋ, bari bii m be kacaa kaŋ ne, bari niyo te diyaariŋ, bari a maŋ jari ŋa wo fanaŋ fo jaŋ doroŋ. Bari ŋa niikuyaa miŋ soto, m be baadiŋ bee daani la, aniŋ fansoolu bee, ŋa niikuyaa miŋ soto, n kafuɲoo le dunta kuu kono, bari ko niŋ i siiɲoo niŋ i kanuntewo niŋ i baadiŋo niŋ i bankudiŋo niŋ i teeroo, ali bee mu misilimeŋ ti. Niŋ a dunta niikuyaa kono, ite le dunta a kono. Niŋ a dunta neemoo niŋ kayiroo kono, ite le dunta a kono. Bituŋ ŋa niikuyaa le soto fondinkee doo la karoo la, n kafuɲoo loŋ, n baadiŋo loŋ. Bari m be Gambia bee daani la, bee si duwaa ke moolu ye, fo Ala si fondinkewo ɲiŋ, fo Ala si a bondi kuwaa kono, ntelu niŋ ate bee, Ala ye m bee kiisaa ɲoo la, minnu bee be a kono. M be bankoo bee daani la wo fanaŋ na. M be a kutu Konte ɲoo. M be a kontoŋ na, m be a kutu Konte, na sister. M be kontoŋ na baake, m be a fo la ko ye a baraka baake, for the support, EJ Investment, Baluwo aniŋ CK Restaurant. Bora, ite siŋo jindi la baŋ? Fanaŋ m be a fo la ko ye a baraka baake, na partner, bel, fanaŋ lookuŋ wo lookuŋ i ka jiyolu fee naŋ n ye jaŋ ne. CK Restaurant, ala baraka baake, Alhaji Bora. Ɲiŋ mu CK Restaurant niŋ CK Creation na samatoolu ti. Ajaratu, m be a kutu Binta Konte, Atlanta, Atlanta, Georgia. Right now, a be Gambia jaŋ ne, Brusubi. Ate le ye ɲiŋ saŋ nte niŋ Mohammed. N lafita i ye camera loo a kaŋ. Thank you. Ciao, ciao. Ala baraka. Bye bye. Boss lady. Bye bye. Boss lady. May you live long. Yëg ci yéen. Love like fire. Waaw. Love, love like fire. Xam ngeen rek, affaire bi xam ngeen fan la? Skincare la. 2020 lañ wax de. Waaw. Fii nag mooy kër fan, kër zéro tache. Perfect skin. Skincare, saa su ne rek, niñ ko dee defee rek, loo leen soxlaati rek, maanaam, bu dee da ngeen am problème ci seen skin, yéen xam ngeen fan la. Fii ngeen di ñëw. Suma xarit yeeg am di jàmm yi, nga xam ne tache daf leen sonaloon, xam nga, doon xeesal ba lakka xum. Éneewuma leen ko nag, waaye just in case, comme ni ko gars yi di waxee rek, en cas, just in case loolu xew, xam ngeen fi ngeen di ñëw, fi ngeen di ñëw, Skincare Plus, si yu baax rek la ñoo dox nag, ay baax baax rek. Fu ne la ñoo dem ci réew mi di leen indi rek nag products yu baax. Du Paris, du Italie, du USA, du fi mu nekk nii sax, boole nañ ci nag Sweden. Fu nekk lañ leen a indilee products. Bu dee tamit nag da nga ñuul rek, ñuulaay jamaa, natural beauty, that melanin dripping, we do have stuff for you as well. Emuñ si skincare products rek, ñu ngi ci cuub yi tamit. Fu ne la ñoo jaar. In fact sax, last commercial bi ñu defoon, waxuñ leen woon ne dañoo dox ci ay kawar. 9A grade rek nag. Waaw. We do have bundles as well. Hair. Si lu ne la ñoo dox. Ñun ñu ngi ci rafetal jigéen rek, luy taaral jigéen rek. Waaw. Boo leen di tukki tamit, bëggoon rek classic suitcase, ñun dañoo dox ci ay Samsonite. Duñ dee indi any brand of suitcases though other than Samsonite. Comme li ma dee wax rek, boo eggee airport, diri Samsonite dafa am nuñ laa xoolee. Waaw. Ngeen ne lan nag? Waaw. Skin, ci moom la ñu gën a xamee nag, skin care products, ci moom la ñu gën a xamee. Ñu ngi dox tamit bentey tamit si ay dàlla. Man, waaye man nag skin care mooy suma specialty. Xam nga rek, jigéen bu sa xar kanam réglé, loo def mu jag. Am nañ Patricia Reina, Kiwi Eye, the whole range, Lighten Up Gold, Tomatine. I mean, the list can just go on and on and on and on. Lépp loo xam ne rek luy taaral jigéen la, ci yooyu rek la ñoo dox. Skincare Plus nag, Emuñ si Gambia rek, ñu ngi United States, ñu ngi Gambia fii. Ba pare bu dee yaa ngi anywhere in Europe, mun nañ la ko mail within 3 days rek, 3 fan rek nga jot say diw. Emuñ si loolu rek, dañ laa consult tamit. Balaa ñu laa jaay diw, dinañ def a free consultation pour wax la rek exactly li nga xam ne moo méngoo ak sa kanam. Dinañ leen wax tamit ne rek am nañ perfumes, you know, fragrances, men's shirts, accessories. We do dresses as well. We do blouses. I mean, we do shoes. Name it, we do them. Skincare Plus 2020 is our year of perfection. Zero tache. Fi mu nekk nii, réew mi fii, kenn waratu fee tache. Kenn waratu fee am problème kanam. Kenn waratu fee am problème yu picca. Boo ko amee, dafa fekk ne rek ñëwuloo ci place bi fii. Love, love, love like fire. Bring my yob, yob, love, love, love like fire. Miss V Designer Outlet is the number one quality and affordable stop shop for all your needs. Get your evening dresses, suit and ties, office wears for both ladies and gentlemen, beach wears, sport wears, pure leather shoes for men, quality belts, bags, heels for our beautiful ladies, original perfumes, accessories, and a lot more. Find us at Kololi New Road, opposite Gaddafi Mosque at the Aqua Petrol Station, or call us on 295 3411 or 764 2486. Miss B Designer Outlet. Shop right, look good. Yo, i ni baara, i ni baara. All right, okay. I ni baara, i ni baara. Welcome, welcome. Basically, n lafita dulaa la meŋ ye a loŋ ko it's cool, man, that I can really relax. Wo dammaa dammaa. Yeah, that's Wo dammaa dammaa. Yeah. N ŋa taa, n be samba la. Ah, that's fine. Ka fo jaŋ ne grand villa. Ah, that's fine. Salaam aleykum. Yes, yes, yes. Naa, naa, naa. Mbaadi niŋ mbaadi. Yeah, actually, lot of people are basically miŋ ye a loŋ ko se relax. So basically, I can spend relax. No problem, but here is the place to go. Niŋ i lafita niŋ i seewoolu, niŋ i diyaa, i naa Grand Villa. It's the best guest house in the Gambia. N be i jiyandi kaŋ Grand Villa Guest House. N na laabuŋolu bee be seneyaariŋ, aduŋ n na buŋolu bee be ɲaarandiriŋ komiŋ i be lafi la i la suwo ye tara ɲaameŋ. Ntelu Grand Villa, n na kiliyaanoo la lafinnoo wo le mu kaŋo ti ntelu kaŋ. Naa i ye sabati Grand Villa, i ye i la kodoo nafaa kalamuta. Oh man, this is like a paradise. I know. I so much love this place, man. Thank you, thank you. Trust me, I love this place. N ka moolu samba la jaŋ waati niŋ waati. Yeah. Kaatu jaŋ a ɲoŋo te Gambia kono. I tell you. Grand Villa. I tell you. Yes, ma ŋa bankoo samba la. I love this place. Okay. Yes, yes, mura ka boss. I love this place, man. Oh, yeah. Niŋ i lafita n na kuwo kesoo soto la, futa n ma Old Yundum Paradise Estate. Mbaa i ye kumandiroo ke 7527.